Me mõtlesime oma tiimiga, et 100 on selline uus keskiga, et seoses sellega, et keskmine eluiga kogu aeg tõuseb, et siis tegelikult, noh, et nagu 10 hakkame jõudma teismeikka, aga 100 on ikkagi nagu selline uus mõnus, et me kavatseme siin kui 200 aastaks elada, ma ei tea, mis teil on siin. Aga järgmisena ma kutsun... Mul on hää meel selle juubeli festivali alustuseks siin teie ees seista ja öelda, et Tallinn Music Week on juba peaaegu sama vana kui Eesti riik. Ainult üks nimi on puudu. Aga see tuleb ka ilmselt kiiresti vaadates seda energiat, mis teis jätkuvalt on. Loomulikult peate arvestama sellega, et nüüd teie laps on sisendunud teismelise ikka. Ja kindlasti pakub see hulganisti uusi väljakutseid, kuidas selles teises kümnendis selle festivaliga siis edasi käituda, nii et see festival tunneb sellest hästi, et tal oleksid kõik võimalused enese arenguks, oma talendi välja arendamiseks, et tal oleks piisavalt aega selle jaoks, et mõelda, mitte ainult teha asjast mõtlemine ja aega, et ka natukene igavlemine, et teadupärast pidi olema üks kasvatusmetodoloogika alus tavasid. Aga ma tahan teid jätkuvalt tänada selle eest, et ei jäta kunagi kasutamata võimalust kõige otsesemalt mõttes küsida, kuidas saab maailma paremaks muuta. Et teide lihtsalt festivali, kus on mõnus olla, vaid et selle kõrval alati ka küsite, et milleks me üldse oleme, kuhu me ühiskonnal teel oleme ja mida me kõik kodanikele, selle ühiskonna liikmetena, selle festivali fännidena saaksime veel anda selle jaoks, et see maailm, see ruum, see keskkond, kus me igapäevaselt tegutseme, et see oleks parem, ägedam, inspireerivam, loomingulisem. Tahan teile selleks palju jõudu soovida, nagu ikka, nagu näha, Tallinn Music Week on tõeline kevadekuulutaja. Ja ma usun, et tõepoolest see festival kõige piltlikumas mõttes Tallinn Music Week viib meid kevadesse. Ja nädal lõpus saab juba ka väikest võtta. Aga inspireerivad festivali jõudu festivali korral.